Es noj qab thiab nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, los yog hais tias tsoom niam tsoom txiv ib tsoom me muam npawg kwv tij sawv daws. Nyob li hnub ntawm no ces kuv kuj yuav qee tau lub sij hawm, los yog hais tias npaj tau lub sij hawm, es kuv yuav los tham txog dab neeg Tswv Koob kiag lawm thiab. Nyob li Tswv Koob ntawm no ces nws kuj yuav yog ntu plaub kiag lawm thiab. Es kuv ho thov coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, los yog hais tias tsoom niam tsoom txiv ib tsoom me muam npawg kwv tij sawv daws, ho los nrog kuv soj qab taug lw Tswv Koob ntu plaub tom ntej no saib, kuv ho yuav muab piav tau txawv thiab lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es kuv muaj lus ua tsaug ntau. Ua ntej thaum uas kuv mus piav txoj dab neeg Tswv Koob ntawm no, es kuv ho thov ua tsaug rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej tseem txhawb nqa kuv los ua ntu zus, es kuv muaj lus ua tsaug rau kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Peb ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tsis muaj ib tug tib neeg twg uas yuav zoo tag tag, tsis muaj ib tug tib neeg twg uas yuav phem tag tag. Tsuas yog tus tib neeg hais tias yam zoo ntau dua, ces lawv hais tias yog neeg zoo, ho tus tib neeg phem, nws ua yam phem ntau dua, ces lawv hais tias nws yog tus phem. Tiam sis qhov tseeb tiag nyob rau ntawm lub ntsiab lus uas tseeb tiag, peb txhua leej txhua tus yeej muaj yam zoo thiab yam phem tag nrho. Tiam sis qhov uas tseem ceeb yog koj yuav tsum tau tsim koj tus kheej los rau txoj kev zoo. Peb txhua leej txhua tus kev phem kev zoo yeej nqa los tag nrho, tiam sis yus mam li yog tus tsim tawm ntawm yus tus kheej. Es peb Hmoob thiaj li muaj ib lo lus hais tias, lawv qhia koj tsis cuag koj qhia koj, lawv ntuas koj tsis cuag li koj ntuas koj tus kheej. Nyob li thaum no, Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd tau nce lub roob ntawd tuaj mus nto plaws puag saum ib nta toj. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd tau nce tuaj mus txog ntau ntawm ib nta toj ntawm no uas yuav luag nto hauv roob, lub ntuj tau pib tsaus lawm. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd thiaj li tau los so rau ntawm lub qab ntoo uas loj loj tas zog. Nyob rau ntawm tsob qab ntoo ntawm no, ntsia yuav mus xyuas yaj lug, ntsia thoob plaws, yuav xyuas yaj lug rau lub tiaj lug tshua thiab lub qab tsuas tsua tsov. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd tau pw ib hmo ntawm no kaj ntug tag kis. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau mus ntov tau ob lub paj tsawb los rau Paj Yeeb thiab. Tswv Koob nkawd noj tau muab ci sia. Thaum no Tswv Koob nkawd tau noj tag, thaum no Tswv Koob nkawd nws thiaj li tau nce lub roob ntawm no yuav nqes lias mus rau lub zos sab nraud. Lub zos sab nraud nws yog ib lub zos uas muaj nplog, los yog hais tias muaj pov thawj lawv nyob rau sab nraud thiab. Kuj muaj ib feem nws kuj yog Hmoob thiab. Thaum no Tswv Koob nkawd nqes lias tuaj mus, Tswv Koob ob niag tuaj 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 yuav luag tav su. Thaum no Tswv Koob nkawd tau tuaj txog ntawm ib tug me nyuam dej, tiam sis tus me nyuam dej no lawv ho yog qhov uas ntws los rau puag pem lawv ib phab zos los mus, rov qab ntws siv laub siv lug los rau puag nram. Qhov uas Tswv Koob nkawd yuav tuaj nce tuaj mus rau lub hawv ntawm no, rov qab yuav tuaj tshoom tuaj mus rau puag saum lawv lub zos saud, mas ntawm lub zeeg ntawm no nws yuav muaj ib lub hawv uas loj tas zog nyob rau ntawm no kiag. Ces mam rov qab muaj tus dej nkhaus vos los mus rau puag saum lawv lub qab zog kiag. Thaum no Tswv Koob nkawd tau tuaj txog rau ntawm lub hawv ntawm no, lub hawv ntawm no yog ib lub hawv uas loj tshaj plaws, ntsuab xiab los mus xwb na. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau hais kiag rau Paj Yeeb hais tias, lub hawv ntawm no yog ib lub hawv uas ntsuab kawg nkaus li. Thaum no Paj Yeeb nws thiaj li tau hais tias, ua cas nyob rau hauv peb lub qhov tsua ho tsis muaj ib yam dej uas yuav ntsuab npaum li no li? Ntawm no nws yog dej dab tsi tiag? Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau hais rau Paj Yeeb hais tias, ntawm no lawv hu li hais tias dej muaj sia. Thaum no Tswv Koob nkawd thiaj li tau nce lub roob ntawd yuav luag nto rau saum ib nta roob, tseem muaj ib lub pob zeb loj loj nyob rau ntawd uas lawv tuaj mus nqes lias hauv no. Txhua zaus lawv tuaj lawv yuav tsum tau so ntawm no, ntawm ib nta toj ntawm no. Thaum no Tswv Koob nkawd txog ntawd, Tswv Koob nkawd tau los so ntawd npaj zoj zeeg yuav noj su. Thaum no tseem pom ib tug pov thawj mob maub sab tod los mus. Thaum tus pov thawj los txog ntua ntawm lub qau pob zeb kiag, tus pov thawj thiaj li tau nug rau Tswv Koob nkawd hais tias, Tswv Koob nkawd yuav tuaj mus dab tsi? Tswv Koob thiaj li tau teb kiag rau tus pov thawj ntawm no hais tias, Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd yuav tuaj mus ntoj ncig thiab yuav mus rov qab rau tom Tswv Koob lawv lub zos. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau qhia qhia tag nrho rau tus pov thawj ntawm no. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau nthuav mov rau Paj Yeeb nkawd noj zoj zeeg. Thaum no tus pov thawj ntawm no nws ntsia ntsia, nws thiaj li tau hais kiag rau Tswv Koob hais tias, Ob tug me nyuam, neb tsis muaj dej haus puas yog? Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau hais tias, Twb yog wb los txog hauv zoo li lub hawv hauv muaj ntsis qias neeg es wb tsis tau ce dej los wb thiaj tsis tau dej haus xwb os. Tab sis mas mam noj li no xwb tau kawg os. Thaum no tus pov thawj no nws thiaj li tau hais kiag rau Tswv Koob hais tias, Tsis ua cas, muab kuv taub nyuag dej no rau neb haus, ib pliag kuv mus kuv mam li mus ce. Thaum no Tswv Koob thiaj tau teb rov qab hais tias, Tsis ua cas, noj li no xwb tau kawg. Thaum no tus pov thawj nws thiaj li tau nqa kiag lub raj dej ntawd los rau Tswv Koob nkawd kom Tswv Koob nkawd kav tsij haus. Thaum no Tswv Koob nkawd thiaj li tau muab lub raj dej ntawd no haus. Thaum no Tswv Koob nkawd thiaj li tau muab kiag lub raj dej no coj los hliv haus zoj zeeg. Thaum no ua rau tus pov thawj no ntsia nruj kawg nkaus li. Thaum no Tswv Koob nkawd muab haus haus, thaum no ua rau tus pov thawj ntsia nruj nruj tas zog, ua rau tus pov thawj ntsej muag liab zus liab zus tam sim ntawd. Thaum no Tswv Koob nkawd tau noj mov tsum kiag lawm. Thaum no Tswv Koob nkawd thiaj li tau rov qab muab raj dej ntsaws tsuag tsuag rov qab muab rau tus pov thawj ntawm no. Thaum no tus pov thawj thiaj li tau hais rau Tswv Koob nkawd hais tias, Ob tug me nyuam, neb tsis tau mus ces kuv maj thiab ces kuv mus ua ntej lawm na. Thaum no Tswv Koob thiaj li tau hais rau tus pov thawj hais tias, Aws, ua li os. Thaum no pov thawj nws thiaj li tau npaj zoj zeeg, nce txoj kev tshoom plas toj tuaj mus rau saum lawv lub zos lawm. Thaum no Tswv Koob nkawd thiab Paj Yeeb, Tswv Koob nkawd thiaj li tau so no ib pliag ua los siav lawm. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd thiaj li tau npaj zoj zeeg yuav tshoom tuaj mus rau saum lub zos pov thawj saum no. Los yog hais tias saum no kuj muaj ib feem uas nws yog Hmoob thiab. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd tsis paub dab tsi tiag. Qhov tseeb tiag lub zos ntawm no lawv yuav tsis pub cov neeg uas txawv ntsej muag, cov neeg uas sab nraud yuav tuaj nkag rau hauv lub zos no. Yog hais tias leej twg tuaj txog lawm, tsuas muaj txoj kev hais tias tuag xwb. Vim hais tias lub zos ntawm no yog ib lub zos uas lawv teev dab loj kawg nkaus li. Txhua leej txhua tus tuaj nkag lub zos no, hla lub zos no mus, yeej tsis muaj ib tug neeg uas yuav rov qab los txog li lawm. Tiam sis Tswv Koob nkawd tsis paub, nkawd thiaj li tau los rau ntawm lub zos ntawm no. Thaum no tus pov thawj nws tau los txog ntua rau tom zos, nws thiaj li tau piav txhua tsav txhua yam uas tshwm sim nyob rau hnub no. Nws thiaj li tau piav txog ntawm uas Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd tau haus nws cov dej los yog tias tau haus nws lub raj dej uas nyob rau hauv lub raj dej hauv. Tus pov thawj ntawm no nws tau tso khawv koob nyob rau hauv, thiab nws tseem tso tau ib nkawg qe zeb nyob rau hauv thiab. Tiam sis Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd haus dej lawm, haus tas lawm, nyob nrov nreeg zoo li qub, tsis ua li cas. Thaum no nws thiaj li tau los piav tag nrho txhua tsav txhua yam rau lawv tus thawj tswv zos ntawm no. Tus thawj tswv zos ntawm no yog ib tug uas teev dab loj kawg nkaus li. Nws muaj txhua tsav txhua yam nyob rau pem nws lub thaj, pom cov taub hau pawg tib lug xwb na. Vim hais tias txhua tus tib neeg uas tuaj hla rau hauv lub zos no, tsis hais yuav tuaj pw rau tom ntug zos, tsis hais yuav tuaj pw rau hauv zos, yog hais tias tuaj tshwm rau hauv lub zos no yog neeg tshiab xwb, ces yeej raug lawv cov dab tom txhua tus tuag tag nrho, tsis muaj ib tug yuav tawm tau mus qhov twg, yuav dim rov qab kiag li lawm. Nyob rau pem tus thawj tswv zos uas lawv tus xib hwb tswv zos ntawm no, nyob rau pem nws lub thaj tsuas pom hais tias cov txhib taub hau neeg pawg tib lug tib ua txhij ziav, pom ua kauj kem zees xwb na. Thaum no tus xib hwb ntawm no nws thiaj li tau txib kiag nws cov thwj tim npaj zoj zeeg yuav nyob rau hauv lub tsev hauv no tos. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd tuaj yam uas kaj siab tsis paub txog hais tias tom ntej yuav tshwm sim dab tsi tiag. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd tau tuaj tshwm plaws rau ntawm ntug zos. Thaum no lub ntuj tab tom yuav luag tsaus tam sim ntawd. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd nyuam qhuav pib nkag kiag los rau hauv lub zos no xwb, Tswv Koob mloog tau hais tias lub zos no yog ib lub zos uas txawv tshaj plaws li. Ntxim li hais tias yuav muaj qee tsav qee yam uas muaj hwm cheej nyob rau hauv no. Vim hais tias Tswv Koob tau kawm ntau tsav ntau yam los txog ntawm Tswv Koob tus xib hwb. Thaum no Tswv Koob nws mloog tau hais tias lub zos no yog ib lub zos uas txawv tshaj plaws li. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau hais kiag rau Paj Yeeb hais tias, nyob rau hauv lub zos no, nws yuav muaj qee zam uas txawv txawv yuav tshwm sim, kom Paj Yeeb cia li ceev faj. Thaum no Tswv Koob hais lo lus ntawm no twb tsis tau tag, thaum no Tswv Koob hnov nrov loo tod tuaj mus ceev npaum kaum tus mov nroos tuaj mus xwb na. Thaum no Tswv Koob ntsia pom dub lug tom tuaj mus, Tswv Koob twb tig tsis tau yeej tam sim ntawd, tos ncua nrov phooj Tswv Koob hauv siab ua rau Tswv Koob pov rhees xwb na, ua rau Tswv Koob ntog ntog rau nram phab qab ke sab nrad xwb na. Thaum no Tswv Koob nws thiaj rov qab tau sawv tsees los tam sim ntawd, Tswv Koob tau xam ncig lees. Thaum no tsis pom ib qho dab tsi li. Thaum no nws thiaj li tau rov qab ya nrov loo tod tuaj mus tam sim ntawd, rau ntua rau ntawm Paj Yeeb. Thaum no Paj Yeeb nws ntsia kiag pom dub loog tod tuaj mus. Thaum no nws thiaj li tau siv kiag nws lub nrig hluav taws ntaus kiag tod tuaj mus nrov phooj, nws tawg txawm txua. Thaum no ua rau ib tug ntsiag kiag lawm. Thaum no rov qab ya nrov loo ob tug thooj txhij tam sim ntawd tuaj. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau thau zoj nws rab ntaj los tam sim ntawd, nws tau txiav kiag tuaj mus rau ntawm tus nyuj ciab tam sim ntawd, teg nres nrheev xwb na. Thaum no ua rau tus nyuj ciab liab ploog tam sim ntawd hloov kiag ua kaub liab cig liab ploog lawm na. Thaum no Tswv Koob tau nrog tus nyuj ciab ntawm no sib laub zog na, ua rau nres nrheev tam sim ntawd. Thaum no tus pub thawj ntawm no nws thiaj li tau txhib kiag cov khawv koob heev heev tuaj mus tam sim ntawd. Thaum no tsuas hnov kiag tus nyuj ciab quaj nrov lawg tam sim ntawd xwb ua rau Tswv Koob pov rhees sab tod. Thaum no ua rau Tswv Koob yuav luag ntog xwb na. Thaum no Tswv Koob nws rov qab nam qhe los mus rov qab nrov fwj tuaj mus rau ntawm Tswv Koob tam sim ntawd, nws thiaj li tau siv kiag nws phab tav ntaj coj los thaiv nrov nteeb tam sim ntawd ua rau tawm txim liab vog xwb na. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau siv kiag nws sab xib teg zaj khawb thawb kiag tom no tuaj mus npuaj kiag ntxiv nrov phooj xyo pa lug ua rau tus nyuj ciab no tawg txawm txua xwb na. Thaum no rov qab pom ya kiag dub loog tuaj mus, thaum no nws tsis yog ib tug nyuj ciab lawm, tiam sis tso kiag lub qab zeb ya nrov loo tuaj mus rau ntawm Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd xwb na. Thaum no Tswv Koob nws thiaj tau siv kiag nws lub nrig loj xeeb tom no nqus zoj tom no npuaj kiag tuaj mus. Thaum no lub nrig loj xeeb ya kiag tuaj mus, lub nrig loj xeeb cig liab ploog tuaj mus xwb na. Thaum no lub qab zeb ntawm no nws thiaj tau ya tuaj mus raug kiag lub nrig loj xeeb ua rau tawg txawm txua dawb vog xwb na. Thaum no ua rau tus pub thawj no tib ua rau tus pub thawj no ntuav ntshav deg tam sim ntawd. Thaum no tus pub thawj ntawm no nws thiaj rov qab tau txheev kiag ib zaj khawv koob tuaj mus. Thaum no nws thiaj tau tso ib tug nyuj tooj ya nrov loo tuaj mus. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau siv kiag nws zaj khawv koob uas yuav los ntes tus nyuj tooj ntawm no na. Thaum no nws thiaj li zaum kiag teeb xab mab thib qe muag nti lawm xwb na. Nws thiaj li txheev kiag ib pliag tam sim ntawd. Thaum no tus nyuj tooj ntawm no ya nrov loo tuaj mus tam sim ntawd, tsuas pom hais tias hnov nyooj laws nrov qawg tuaj mus xwb na. Thaum no Tswv Koob nws zaum qe muag nti. Thaum no tus nyuj tooj ntawm no nws ya ncaj nraim tuaj mus rau Tswv Koob tam sim ntawd, ya ceev mus koom tus xib xwb tuaj mus nrov fwj tuaj mus xwb na, tiam sis thaum tuaj yuav luag ti rau Tswv Koob sab tes tam sim ntawd ua rau nws nres nkaus tam sim ntawd, ua rau tus nyuj ntawm no ncho pa lug xwb na. Nres nkaus nres nkaus ib pliag Tswv Koob tau txheev txheev Tswv Koob zaj khawv koob tag nrho. Thaum no tus nyuj nws cia li rov qab les zus les zus tau ntawd. Tswv Koob nws thiaj tau siv kiag nws sab tes coj los tuav kiag tus nyuj tam sim ntawd. Nws thiaj tau muab xyab kiag ntawm xib teg tam sim ntawd. Nws rov qab txheev kiag nws zaj khawv koob ib zaug ntxiv. Thaum no ua rau tus nyuj ntawm no ya nrov les rov qab lawm. Thaum no tus npua thawj no nws tsuas pom txheev tas zog nws cov khawv koob, tiam sis thaum no tos nco teg ua nws txiaj loo sab tod, ua rau nws lawg kiag nws lub thaj, ua rau nws lub thaj poob tag nrho, ua rau nws ntuav ntshav dhev tam sim ntawd. Thaum no nws cov tub teg tub taw thiaj li tau los tsa kiag nws tam sim ntawd, ua rau nws ntuav ntshav dhev tam sim ntawd, ua rau nws sawv tsis taus li lawm. Thaum no cov tub teg tub taw thiaj li tau muab kiag nws tsa coj los zaum tam sim ntawd, ua rau nws pom rawv nws lub hauv siab. Thaum no tos nco nws hnov xwb rov qab nrov nphauj rau nws hauv siab, nws rov qab ntog nrees tam sim ntawd, ua rau nws sawv kiag los rov qab ncaj ncaj tes tag nrho xwb ntog kiag rau ntawm chaw lawm na. Thaum no ua rau nkawd ntshai kawg nkaus li, lawv ceeb Tswv Koob nkawd kawg nkaus li, vim hais tias Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd yog ob tug hluas uas muaj hwj chim tshaj plaws li. Txhua leej txhua tus uas tuaj nyob rau lawv lub zos hauv no, tsis muaj ib leej tib neeg twg uas yuav tiv tau lawv tus xib hwb. Tiam sis Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd yog ob tug hluas, tiam sis muaj peev xwm yuav tua tau lawv tus xib hwb. Thaum no ua rau lawv ntshai kawg nkaus li. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd tau los nkag kiag rau lub zos Pub Thawj ntawm no, pom txhua tus niam txiv laj mej pej xeem mas ntshai kawg nkaus li. Txhua leej txhua tus uas pom Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd tsuas tau hais tias ntsia nruj nruj xwb na. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd tau ncig rau hauv lub zos no, hla dhau mus rau tim lub roob sab tid uas yuav txog rau tim cov zos Hmoob los yog tias cov Hmoob nyob lawm. Thaum Tswv Koob nkawd tau los txog rau ntawm cov Pub Thawj ntawm no lawv tej tsev, hauv lawv tej qab tsev mas pom txhij taub neeg dai pawg tib lug zoo ib yam li plhuaj taub kiag xwb na. Thaum no Tswv Koob nws thiaj tau xav kiag hais tias, cov Pub Thawj ntawm no tej zaum lawv yuav noj neeg txhua tus tib neeg uas tuaj nkag rau lawv lub zos no. Tej zaum txhua leej txhua tus yuav tuag tag rau lawv tus nuj ciab los yog hais tias lawv cov qe zeb ntawm no. Txhua leej txhua tus thiaj li tau tuaj ploj tag nrho rau lub zos no, tsis muaj ib leej tib neeg twg uas yuav hla dhau lub zos no kiag. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd thiaj li tau npaj zoj zeeg tuaj mus txog rau tim cov Hmoob lawm. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd tau tuaj mus txog ntawm cov tsev uas Hmoob nyob ntawm no, txhua leej txhua tus tsuas pom hais tias de nplooj tshuam qhov rooj, qhov rooj kaw nti xwb. Thaum no Tswv Koob nkawd thiaj li tau mus ncig ncig txog ntawm ib tug niam tais uas nws los laub tas zog lawm, nws haj tseem zaum ntawm qhov rooj muab pob kws dhav dhav rau ib tug me nyuam npua noj. Thaum no Tswv Koob thiaj li tau los hais rau tus niam tais ntawd hais tias, Tais, cas nyob rau hauv nej lub zos no es txhua leej txhua tus yuav kaw lub qhov rooj los yog tias yuav de nplooj tshuam qhov rooj, yog nyob rau nej lub zos no muaj dab tsi os? Thaum no tus niam tais ntawd nws thiaj li tau teb kiag rau Tswv Koob hais tias, Nyob rau hauv peb lub zos hauv no, twb yog puag ta tus thawj tswv zos nws tau hais rau peb hais tias yuav muaj ob tug tsiaj uas txawv txawv yuav tuaj rau ntawm peb lub zos ntawm no, kom peb txhua leej txhua tus ceev faj. Es nyob rau peb lub zos ntawm no lawv thiaj li tau de nplooj los tshuam qhov rooj li no. Thaum no Tswv Koob thiaj li tau hais tias, Es ob tug tsiaj txawv txawv ntawd nws yuav tshwm sim nyob rau lub sij hawm twg os? Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau, cas tus niam tais ntawm no nws yuav hais txawv ua luaj li, ua rau Tswv Koob tsis nkag siab li. Thaum no Tswv Koob mam li ua tib zoo zeem, ua tib zoo ntsia, ntsia rau ntawm tus niam tais no tej tsev, ntsia rau saum tej qhab tsev, tsuas pom hais tias txhib taub hau neeg dai pawg tib lug xwb na. Muaj li plaub tsib lub no, muaj tej lub nws tseem tshiab tshiab. Thaum no ua rau Tswv Koob poob siab nthav tam sim ntawd. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau hais kiag rau Paj Yeeb. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd thiaj li tau npaj zoj zeeg uas yuav hla rau ntawm lub zos no los mus lawm. Thaum no lub ntuj nws twb tsaus nyos tsaus nyos, twb pom kev tsis tshua huv lawm os. Ntshe yuav mus li ib tav su no thiaj li yuav txog rau lub zos sab nraud, uas lub zos nraud muaj lub npe hu li hais tias zos Dawm Zeb no. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau hais kiag rau Paj Yeeb nkawd npaj zoj zeeg, npaj nrawm nroos los mus lawm os. Thaum no tus niam tais ntawm no ntsia kiag Tswv Koob nkawd mus lawm. Tus niam tais nws thiaj li tau hais kiag rau Tswv Koob nkawd hais tias, Ob tug me nyuam, lub ntuj twb tsaus lawm es pw ntawm peb zos no tag kis mam mus. Nrhiav tsis tau chaw pw los pw ntawm kuv no mas, los so ntawm kuv no. Lub ntuj twb tsaus lawm ces tag kis mam mus. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau teb kiag rov qab hais tias, Tsis ua cas niam tais, qhov no nram nraud twb tsis deb thiab, wb mam li mam pais os. Thaum no Tswv Koob thiab nkawd thiaj tau npaj zoj zeeg los mus lawm. Tus niam tais ntawm no cheem tsis tau Tswv Koob nkawd. Thaum no tsuas hnov Paj Yeeb diaj diaj Tswv Koob, ho Tswv Koob mam li feeb meej kiag tam sim ntawd. Qhov tseeb tiag, thaum tus nyuj ciab los nrau Tswv Koob, ua rau Tswv Koob pov rhees nram qab ke, ua rau Tswv Koob looj los, ua rau Tswv Koob tsis hnov li lawm, ua rau Paj Yeeb los diaj diaj Tswv Koob. Thaum no Tswv Koob rov qab hnov kiag los mus, Tswv Koob mam xam kiag txhua tsav txhua yam qhov tseeb tiag. Txoj kev uas taug dhau los mus tsuas yog txoj kev ua yog tug xwb. Thaum no Tswv Koob nws thiaj rov qab pem peem nws tus kheej sawv kiag los mus tam sim ntawd. No ces tsuas hnov cov nyuj ciab ya li loos npaum nkaus mov doom xwb na. Tiam sis Paj Yeeb nws tau siv nws cov khawv koob uas nws tau kawm ntawm nws txiv, thiab tau siv nws lub nrig hluav taws coj los ntaus nrog cov nyuj ciab los yog cov nyuj toog ntawm no xwb na. Yog ib co uas muaj zog kawg nkaus li. Tiam sis Paj Yeeb kawm txuj ci muaj hwj chim, hais txog txuj ci khawv koob, Paj Yeeb muaj siab kawg nkaus li. Tiam sis Paj Yeeb tsis muaj rab peev xwm yuav tua tau cov nyuj ciab no thiab, vim hais tias Paj Yeeb tsis muaj rab ntaj uas muaj hwj chim yuav txiav tau txhua yam. Thaum no Tswv Koob nws peem peem nws tus kheej nws tau sawv kiag los mus. Thaum no nws thiaj tau zaum kiag teeb xa ma thij, zaum qi muag nti ib pliag xwb, nws tau txhawb nws lub zog nruab nrog, tau tsim kho nws cov khawv koob. Thaum no ua rau nws lub zog rov qab muaj zog tuaj mus. Thaum no Tswv Koob nws thiaj sawv kiag los mus. Thaum no cov nyuj ciab thiab nyuj toog ntawd rov qab ya li les los rau ntawm Tswv Koob lawm na. Thaum no ib tug ya ncaj nraim los rau ntawm Tswv Koob. Nyob rau ntawm cov neeg dog dig lawv yuav ntsia tsis pom hais tias zoo li cas, tiam sis cov neeg muaj txuj zoo ib li Paj Yeeb thiab Tswv Koob lawv lawm, lawv yuav ntsia pom hais tias tus nyuj toog los yog tus nyuj ciab ya li cas tuaj. Tsuas pom hais tias tus nyuj ciab ya tuaj mus mas npaum nkaus li muaj ib lub dab tsi uas thaiv nyob rau pem hauv pliaj xwb no. Pom ua thiv zim, ua qab yiag daws ya ceev mus tus xib xub tuaj mus xwb na. Thaum no tus nyuj ciab ya nws fwb tus ntawm Tswv Pheej. Thaum no nws thiaj li tau txheev kiag nws zaj khawv koob tag nrho, nws thiaj li tau muab kiag nws sab tes coj los plhws kiag lub ntsis ntaj tag nrho. Thaum no nws thiaj li tau fiav kiag nws sab ntaj tom no tuaj mus tam sim ntawd laj kiag tuaj mus. Thaum no tus nyuj ciab ya nraum fwb tom tuaj mus, thaum no nws thiaj li tau siv kiag nws rab ntaj teb tom no tuaj mus tam sim ntawd, ua rau nws phooj cho pa lug tam sim ntawd ua rau nres nrheev xwb na. Yog cov neeg dog dig ntsia lawm yuav tsis pom dab tsi, tiam sis Paj Yeeb ntsia teb nres nrheev ua rau tus nyuj nres nkaus xwb na. Thaum no rov qab hnov kiag ib lub suab nrov qawg tam sim ntawd, cia li rov qab vwj tuaj mus tam sim ntawd. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau siv kiag nws lub nrig loj xeeb ntaus kiag tom no tuaj mus lwg raws nws lub ntsis ntaj tuaj mus teb rau tus nyuj ciab ua nws tawg nrov poog tam sim ntawd, ua rau ib tug pawv kiag lawm. Thaum no tshuav kiag tus nyuj toog uas yog tus nyuj dub. Thaum no tus nyuj toog nws thiaj li tau ya ncaj nraim tuaj rau ntawm Tswv Koob. Thaum nws ya kiag tuaj mus tsuas pom tus nyuj dub nciab ya ceev li ceev xwb. Thaum no nrov vwj tuaj ntawm Tswv Koob tam sim ntawd, Tswv Koob nws thiaj li tau siv kiag nws phab tav ntaj coj los thaiv tam sim ntawd, teb nres nrheev xwb na. Thaum no nws thiaj li tau txheev kiag zaj khawv koob haum nruab siab tuaj mus tam sim ntawd. Thaum no ua rau rab ntaj cig liab plaim tam sim ntawd, ci npuaj tam sim ntawd, teb ua rau tus nyuj tooj ntawm no nres nrheev cia li dawb zus dawb zus. Thaum no ua rau tus nyuj tooj poob nrov paum rau hauv av xwb na, ua rau tuag kiag lawm na. Tswv Koob zaj khawv koob ntawm no yog ib zaj khawv koob uas muaj zog tshaj plaws. Zaj khawv koob ntawm no muaj lub npe hu li hais tias khawv koob tua siav. Txoj khawv koob tua siav ntawm no yog ib txoj uas muaj zog kawg nkaus li, yog ib txoj uas leej tshaj plaws li, tua tau txhua yam nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau siv kiag nws sab taw coj los tsuj kiag tus nyuj ciab ntawm no, ua rau tus nyuj ciab nws pluav kiag tam sim ntawd. Thaum no ua rau tus pov thawj uas tau tso tus nyuj ciab thiab tus nyuj toog tuaj mus nrau Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd. Thaum no ua rau hnov mob kiag nws hauv siab tam sim ntawd, ua rau nws nti huas lub huas ceem. Thaum no nws thiaj li tau rov qab sawv kiag los mus txhab kiag cov khoob tuaj mus ntxiv. Thaum no nws thiaj li tau rov qab sawv kiag coj los zaum, nws thiaj li tau hlawv tswm ciab paj ntoo rau saum nws lub thaj tam sim ntawd. Thaum no Tswv Koob rov qab nias kiag ntxiv tam sim ntawd ua rau nws ntuas ntshav rhev tam sim ntawd, ua rau nws sawv tsis tau li lawm. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau muab kiag tus nyuj toog ntawm no, nws thiaj li tau muab khaws kiag coj los tam sim ntawd. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau muab kiag nws rab ntaj coj los nias tus nyuj toog ntawm no lub duav tam sim ntawd. Thaum no ua rau tus pov thawj ntawm no nws nti huas lub huas ceem tam sim ntawd, ua rau yuav tuag tam sim ntawd ces tseem yuav tuag na. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau muab kiag ib rab kub me me aib hauv nws plab tsho los mus, nws thiaj li tau muab hno kiag rau tus nyuj toog ntawm no tag nrho. Thaum no ua rau tus pov thawj ntawm no hnov mob kiag ib zaj ntawm nws hauv siab ua rau nws ntog kiag tam sim ntawd nti huas lub huas ceem yuav tuag txawm yuav tuag tiag tiag na. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau txheev kiag nws zaj khawv koob tua siav ntawm no. Thaum no nws txheev tag nrho nws rov qab muab tus nyuj ciab, Tswv Koob nws thiaj li tau muab kiag tus nyuj toog ntawm no nyem kiag rau ntawm xib teg, nyem zus nyem zus tam sim ntawd. Thaum no ces tus pov thawj ces nws tsis pom qab ua li cas tag nrho, nws tsuas yog hais tias tau phov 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 ua rau nws lub thaj, ua rau nws tej tswm ciab paj ntoo poob tag nrho xwb na, ua rau nws phov phov, ua rau nws cov tub teg tub taw tsis pom qab ua li cas tag nrho. Phov phov ib pliag, thaum no Tswv Koob tau muab tus nyuj toog ntawm no los yog hais tias tus nyuj ciab ntawm no nyem ceev tshaj plaws lawm, ua rau tus pov thawj no nws thiaj li tau tag lub neej txoj sia. Vim zaj khawv koob tua siav no yog ib zaj uas muaj kuab kawg nkaus li, tua tau txhua leej txhua tus. Thaum no txhua yam txhua tsav nws kuj tau ntsiag to lawm thiab. Thaum no Paj Yeeb nws thiaj li tau los tsa Tswv Koob. Thaum no kuj ua rau Tswv Koob sab kawg nkaus li thiab, vim hais tias Tswv Koob raug nrog ib teg raug Tswv Koob hauv siab, ua rau Tswv Koob looj los ua rau nws sab kawg nkaus li thiab. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd thiaj li tau nkag los rau hauv lub zos Pub Thawj hauv no. Tswv Koob nkawd tau los txog rau hauv lub zos Pub Thawj hauv no, muaj ib co luag Pub Thawj, tiam sis lawv ntshai Tswv Koob nkawd kawg nkaus li, vim hais tias Tswv Koob yog ib tug neeg uas muaj txuj, muaj khawv koob, muaj zog nruab nrog siab. Cov tub hluas Pub Thawj ntawm no tsis muaj rab peev xwm yuav ua li cas rau Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd kiag li. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd thiaj li tau maj nram nroos los mus lawm. Thaum Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd tau hla kiag lub zos Pub Thawj ntawm no los mus, thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau hais rau Paj Yeeb nkawd hais tias, vam thiab cia siab hais tias tej zaum lub zos ntawm no yuav tsis muaj rab peev xwm yuav ua li cas rau txhua tus neeg uas tau tuaj dhau kev los mus lawm. Thaum no Paj Yeeb thiaj li tau hais rau Tswv Koob hais tias, tij laug, es yog vim li cas koj ho paub mas? Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau hais kiag rau Paj Yeeb hais tias, txhua tus tib neeg, txhua leej txhua tus, yog hais tias koj tsis tau ntsib yam uas phom sij txog koj lub neej txoj sia, koj yuav tsis paub hais tias yog dab tsi tiag. Yog hais tias lawv tus thawj tuag lawm, txhua yam txhua tsav nws yuav tsis tshwm sim nyob rau thaum no. Paj Yeeb thiaj li tau rov qab nug rau Tswv Koob hais tias, tij laug Tswv Koob, yog vim li cas koj thiaj xav pab txhua leej txhua tus? Thiab yog tias thaum yus pab txhua leej txhua tus lawm, yus yuav muaj yeej yuav txhua leej txhua tus thiab. Yog vim li cas koj ho xav pab txhua leej txhua tus? Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau hais rau Paj Yeeb hais tias, vim hais tias peb ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, kuv tsis xav pom kom lwm haiv neeg, lwm pab neeg yuav los ua li no. Vim hais tias txoj kev ua li no, nws yuav tsim txom rau cov niam txiv laj mej pej xeem uas tsis paub dab tsi, yuav phom sij txog lawv lub neej txoj sia. Txhua leej txhua tus yeej muaj ib txoj sia, tsis yog tias yuav muaj 10 txoj sia. Yus txoj sia tsis yog hais tias yuav muab nqes dua lawv txoj, tsis yog hais tias lawv txoj yuav muab nqes dua yus txoj. Peb ua tib neeg nyob txhua leej txhua tus yuav tsum txawj sib hlub, ib leeg tsuas yuav muaj ib txoj sia xwb. Tsis yog hais tias lawv txoj yuav zoo li qaib yuav zoo li npua, tiam sis peb txhua leej txhua tus txoj sia tsuas zoo ib yam xwb. Paj Yeeb nws thiaj li tau nug Tswv Koob hais tias, es ua cas peb Hmoob ho tsis txawj sib hlub li? Hmoob ho yuav tua Hmoob, Hmoob ho yuav rhuav Hmoob. Thaum no Tswv Koob thiaj li tau hais rau Paj Yeeb hais tias, peb ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb muaj ntau leej ntau tus, koj yuav tsis xav thooj kuv, kuv yuav tsis xav thooj koj. Koj thiab kuv yuav tsis muaj ib lub hom phiaj, nyias yuav muaj nyias hom phiaj. Yog hais tias koj coj li cas, koj yuav tsum tau ua li ntawd. Yog koj lub hom phiaj yog dab tsi, koj yuav tsum tau ua li ntawd. Vim yog hais tias peb txhua leej txhua tus nyob hauv lub ntiaj teb no, koj txoj hmoo koj yog tus coj, koj lub hom phiaj koj yog tus mus, tsis muaj ib leeg tib neeg twg yuav nrog koj mus. Yog tias koj lub hom phiaj kuv lub hom phiaj sib thooj lawm, thaum no wb yuav mus tau ua ke. Tiam sis hom phiaj tsis sib thooj lawm yuav mus tsis tau. Li no tiag es peb Hmoob thiaj li muaj ib lo lus hais tias pauv dua kev ntseeg. Vim yog peb Hmoob nws hais tau tiam sis nws ua tsis tau. Lo lus ntawm no thiaj li poob rau mab suav tug, lawv thiaj li siv hais tias nyob rau luag lwm haiv neeg lawv thiaj siv lo lus hais tias hloov raws lub neej. Lo lus hais tias pauv kev ntseeg, hloov raws lub neej, nws yog mus ib yam, tiam sis peb Hmoob nws tsis nkag siab, peb Hmoob nws thiaj li tsis txawj sib hlub tsis txawj sib pab, es peb haiv Hmoob nws thiaj yog ib haiv neeg uas nyob rau tom qab. Thaum no Paj Yeeb nws thiaj li tau hais rau Tswv Koob hais tias, thov txim thiab os tij laug, txhua lub sij hawm, txhua txhua zaus wb ntoj ncig los txog hnub no, kuv yeej nug koj txhua zaus tag nrho. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau hais rau Paj Yeeb hais tias, yog tsis kawm ces tsis paub, yog tsis nug ces tsis qhia. Vim hais tias ib yam tib neeg twg los yog tias ib yam dab tsi, muaj qee leej tib neeg, muaj qee tus tib neeg, yog hais tias lawv tsis tau thov tsis tau tsa ncauj hais, koj txawm yuav qhia nws ho av ti nkaus saum ntuj los nws yeej tsis mloog. Tiam sis yog tias tus tib neeg twg nws tsa ncauj thov tsa ncauj hais lawm, txawm koj yuav hais me xwb los nws yeej nkag siab ntau. Vim yog peb Hmoob nws pheej siv qhov ntawm no, txhua zaus yus xav paub yus yuav tsum tau nug. Yog hais tias tsis nug ces yeej tsis paub. Yog hais tias lawv lam hais dog dig, nyob nyob cia li lam hais rau yus xwb, yus yeej tsis mloog. Vim yog peb Hmoob nws muaj tus xeeb ceem ntawm no, es peb Hmoob thiaj li lawv qab txhua leej txhua tus. Tiam sis nyob rau lub neej uas tseeb tiag, koj yuav tsum tau hloov raws koj txoj hmoo, yuav tsum tau muaj kev xav, muaj kev ntseeg, es koj thiaj yuav caum tau koj lub hom phiaj, xav dab tsi yuav tau yam ntawd los ntawm koj tus kheej kiag. Thaum no Paj Yeeb nws thiaj li tau hais rau Tswv Koob tias, tij laug, kuv nkag siab lawm. Koj cov lus yog cov lus uas muaj nuj nqis muaj dej siab hais rau kuv lawm, kuv yuav khaws ua kev kawm, khaws ua kev hloov. Thaum no Tswv Koob thiaj li tau hais rau Paj Yeeb hais tias, zoo, yog li ntawd ces wb mus, vim hais tias wb twb tuaj tau ntau hnub ntau hli lawm. Yog hais tias wb mus txog ntawm peb zos, kuv yuav coj koj mus saib kuv txiv nkawd thiab kuv niam. Thaum no Paj Yeeb thiaj li tau hais rau Tswv Koob hais tias, tij laug, kuv zoo siab heev, vam thiab cia siab kuv yuav tau mus ntsib koj niam koj txiv. Tiam sis cas nyob rau sab nraum no yuav muaj kev phom sij ua luaj li. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li hais rau Paj Yeeb hais tias, txawm yuav phom sij, txawm yuav muaj teeb meem dab tsi los kuv yeej tsis tso koj pov tseg li os, niag neeg tuav qauj. Thaum no Tswv Koob nws thiaj tau muab kiag nws sab tes coj los plhws kiag Paj Yeeb lub hauv pliaj tag nrho, nws thiaj li tau hais rau Paj Yeeb hais tias, tsis txhob me siab, kuv yuav tsis tso koj pov tseg ib zaug. Thaum no Tswv Koob nws thiaj tau hais rau Paj Yeeb hais tias, wb yuav tsum tau nce lub roob no kom nto rau sab tid, nyob rau tim lub dawm tid yuav muaj ib tug niam dej nyob rau tid. Thaum no wb mam li mus nyob rau tim tus niam dej tid, mus noj su nyob rau tid. Es noj qab thiab zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyob li Tswv Koob ntu plaub ntawm no ces kuv kuj yuav muab tham los ntev loo lawm thiab. Es kuv ho thov coj coj yaum kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws ho npaj siab soj qab taug lw Tswv Koob ntu tsib tom ntej no. Thiab ib qho ntxiv kuv xav hais rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, yog tias koj ho tau los pom Koob Tsim Tshav no lawm thiab, ces ho pab kov tiv tas rau Koob Tsim Tshav no, es koj thiaj yuav yog thawj tug uas tau ntsib Koob Tsim Tshav no tshooj dab neeg Tswv Koob. es kuv muaj lus ua tsaug ntau, mam li sib ntsib dua.